Bavukanye n'ubu tubanze tuzirikana ijambo ry'Imana rigiye kutuyobora n'amajambo y'Imana abiri amwe nyene twazirikana. Ijambo ry'Imana rya mbere twarikuye mu gisomwa cyo mu bwuzure bwa kera, muravyibuka ni gisomwa cyo mu buhanuzi bwa Isaya mu kigabane ca 59 ku murongo wa 4 gushika ku murongo w'9. Umukama ati, ngiri ryavumerewe n'umukama Imana, semerera n'ijwi ryawe ryose ntureke, shirijwi hejuru nk'inzamba, wagiriza igihugu canje ibicumuro vyacu, inzu ya Yakobo nayo ivyaha vyayo. Barandondera iminsi yose bagashaka kumenya inzira yanje, nk'igihugu gikora ubutungane kitibagira itegeko ry'Imana yacu. Bashaka ko amategeko atunganye, bipfuza ko Imana ibaba hafi, bakanyidogera bati, twisonzeshereza iki utabiraba, twifatira ikigoro utabibabara. Nuko umunsi mwisonzesheje mwibabarira kwironkera amaronko, mugaturubika abakozi banyu, mwisonzesha mu gutongana no mu guharira, mu bipfunsi n'ububisha. Kwisonzesha nk'ukwa none siko kuzotuma ijwi ryanyu ryumvikana mw'ijuru, uko siko kwisonzesha nkunda. Umunsi umuntu yifatiye rworo akajonde ku mutwe nk'urutaretare, akaryama kwigunira no mu munyota, mbega nico wita kwisonzesha? Canke umunsi unezereza umukama, ukwisonzesha nkunda iho suko bohora uwabohewe akarenganyo, remurura uremerewe n'umutwaro, ucagagure imvuto zose, sangira ivyo kurya vyawe n'ushonje, abagowe babuze aho baba ubinjize mu nzu yawe. Niwabona uri gusa umwambike, ntiwirengagize umuntu nkawe. Niho umuco wawe uzotamanzura nk'umutwenzi, igikomere cawe kiba inkovu n'ingoga, ubutungane bwawe buzokurongora, nabwo ubuninahazwa bw'umukama bugushorere. Niho uzohamagara umukama akakwitaba, ukamuborogera akakubwira ati, ndaha. Irindi jambo riza kudufasha ni irinyene twumvise mu nkuru nziza twandikiwe na Matayo mu kigabane c'9 ku murongo wa 14 gushika ku murongo wa 15. Abigishwa ba Yohani baregera Yesu baramubaza bati, gituma twe n'abafarizayo twama twisonzesha, abigishwa bawe batisonzesha niki? Yesu arabishura ati, mbega abaherekeje umukwe murabona bisonzesha iyo bakiri kumwe nawe? Yamara hazoza iminsi aho wa mukwe bavana, niho rero bazokwisonzesha. Nitwakirizeyo mpaya majambo yose y'Imana. Uheruka rero twisunze aya majambo y'Imana, twararonsa akaryo kubona yuko insiguro nyayo y'ukwisonzesha Imana ishima ari ukwisonzesha gushingiye imizi, gufatiye muri rwa rukundo ryabwirizwa risumba yandi. No kwisonzesha rero ubwa mbere ngo twakire Yesu, umukwe w'imitima yacu, tugumane nawe nk'uko tuvyumvise abibwira abigishwa ba Yohani Batista n'abandi bose. Ukwisonzesha kwacu kukatwerekeza ku Mana, kukagira ihangiro kumva yuko umutima wacu nywanye gose n'Imana, kukatwugurira kwakira imigabo n'imigambi y'Imana, ukubona ibintu uko Imana ibibona, kwakira insiguro yabihaye iyo nyene, tukava mu nsiguro twebwe twihera ibintu, tukagomba yuko twovyituku, tukagomba twebwe nyene kugenga icitwa ikibi n'iciza, ahubwo tukareka Imana ikaba ari yitubwira ikiri kibi koko vy'ukuri n'ikiri ciza. Gutyo tukaba turiko turakira ubwiza bwayo, tukakira umukwe w'imitima yacu, tukanywana mu rukundo rushize hamwe nawe. Ariko kandi twabonye yuko uko kwisonzesha
Ukwisonzesha kugira ngo duheze dushingire inyifato yacu, ingiro n'ingendo yacu muri rwa rukundo rutwugurura bene wacu, nk'uko twumvise umukama abitumirira igihugu cyo mu gisomwa ca mbere aciye ku muhanuzi Isaya, akagira ati ukwisonzesha nkunda nukubohora ababohewe akarenganyo, ababohewe ivyiyumviro vyabo, kuko kumbure bidasa n'abafise inguvu zindi zo gushobora guta mu ngoyi, no gucagagura imvuto zose, ibintu byose bibosha abantu mu kutamenya, ibintu biboheye abantu mu ngiro n'ingendo mbi. Sangira ivyo kurya vyawe n'ushonje, abagogo babuze aho baba ubinjize mu nzu yawe. Ntiwisonzeshe mu bipfunsi no mu mitongano, ntiwisonzeshe uhenda amakungu, uhuma amaso abantu, ariko kumbure uri kurakina amayeri n'ububisha nko mu vya politike. Imusi turabona abantu bitwa ko bari mu vy'intwaro vya politike basigaye bameze nk'abantu b'Imana, mugabo waraba intumbero n'ingendo bafise ukabona yuko bitari mu ntumbero yo gusenga Imana. Turakeneye ngaho no kuhisonzesha kugira ngo ivyo dusenga bijane no kugurura imigenderanire itunganye, kumwe n'abandi, kumwe n'igihugu, kumwe n'ivyo twashinzwe, kumwe n'akazi kacu, kumwe n'imiryango yacu, kumwe n'ivyacu vyose. Kwisonzesha kwacu gukureho ukurenganya abakozi bacu, ukubarya imitsi, ukubexploita, ntumukoreshe akurundira ivyiza nawe ukaguma umuhembe ntica ntikize, ugasanga ntiwiyumvira kuraba muri iyo nyungu ronka nini ingene wokurako nawe ukamwunganira agatera imbere, akaduza ubuzima, akaduza kimwe twita qualité de vie. Hari abantu tumeze gutyo, ugakoresha abakozi bakaguma barundira amatungo, mugabo ugasanga we aracahembwa gasarere do basic nikigera kaduga, ntiyigera amukota ngo amuhutu nota two mutuma agashahara kiyunguruza. Ukwisonzesha kwategezwa gufatira ngaho, mugabo ugasanga ku ruhande waguma kugwiriza itunga, ugasanga uri mu migenderanire idahezagirwa n'Imana. Nubwo ivyo yakurundi yaguciriye ukazana ugatanga kw'icicumi, utibutse guha kwiyumvirira uwundi ico sununura ubuzima bwiwe, ico gira kanovera. Nta kwisonzesha kurimwo, nta gusenga gufashe kurimwo. Ugusenga nyako, kwisonzesha nyako kujana no gusenga kurategerezwa kutuvyaramwo umutima wo kubabara no kwitwararika yuko wundi kumwe nanje tuguma tudugana ubuzima mu kanovera gasumbirije. Birahambaye burya Imana ivyo tuyagira si ibintu byo hariya mu kirere, n'ubuzima. Ijambo ry'Imana tukama tuvuga yuko ari ubuzima, ni ryo guhindura ubuzima bwacu. Ntiwo kwisonzesha ugira uti ndisonzesheje ariko wugaraniye akazi utanga, wugaraniye imigenderanire usangiye n'abandi mu kibano, mu ndinganizo zitarizo zivyara ibicumuro. Ukwegera abandi mu kutamenya, mu gukoresha ubukene bwabo, ukagomba kubahembesha amafaranga yo gusesa amaraso, yo kudodobereza umuntu mu ntahe. Ibintu bene ivyo nivyo dukwiye gukura rero, kugira ngo koko umuco w'Imana utamanzura iwacu. Ivyo nitwabigira nitwitwararika kubigira umwe wese ku ruhande rw'ubuzima bwiwe, aho Imana yamuteretse no mu kibano cose, ico gihe tuzohamagara Imana tuyumve hafi yacu igira iti ndi ngaha. Nivya twese ntitugire ngo turiko turasenga ariko ugasanga tuba mu buzima busesagura, ugasanga twamatsiko turasesagura mu minsi mikuru y'iniriya, mugabo ugasanga kakagega ka Karitase yacu karumwe ntica ntikize, ugasanga uburyo bwinshi imbere tubujana mu bindi bintu vy'umwakaka, ariko tukibagira kubushira mu bintu vy'ukubogora, kuduza no gusununura ubuzima bw'abantu bariko barayonga bagenda tubona. Birahambaye gose. Nagomba rero tuvuye kuri iri jambo ry'Imana twinjire rero turabe nyezina muri izi ntumbero zibiri, ukungene Imana idutumira vy'ukuri kwinjira mu kwisonzesha, guhindura ibintu, kugahindukiza imitima yacu, kukayerekeza ku Mana, bigaheza bikavyara mbere uko iminsi ziriterera, bikavyara ingiro n'ingendo, imigenderanire itunganye hagati y'abantu n'abandi. Mbere yuko tubishikako, n'ubu baturosa akaririmbo mu buhinga bw'ivyuma, tubandanye tunonokewe.
Ukwisonzesha rero nk'uko tubibona muri ibi bisomwa, ubwa mbere ni ukugira ngo twakire mu kuri mu mutima wacu umukwe w'imitima yacu, Yezu Kristu. Turumvise ukungene avyishuye ababigishwa ba Yohana, bisonzesha mu ntumbero y'umugigwa usa n'usharije ugusenga kwabo. Ariko Yezu akabereka ati, oya noneho nimuve mu vy'ubwuzure bwa kera, ubu nimwisonzeshe murondera vy'ukuri kwimika Imana, kwimika umukwe Yezu Kristu, uw'Imana yashize mu minwe yiwe urukiza rwazina muntu wese. Ni Yezu Kristu. Turazi hamwe atubwira ati, ntawe ushobora gushika kwa data atanciyeko. Ndi nzira, ukuri n'ubuzima. Kugira ngo wimike ubwa mbere Yezu Kristu umutima wawe, aba ariwe aguhumekamwe muri mutima we mweranda ivyiyumviro, ingiro n'ingendo ugenderako. Tugiye kubiraba, nogira nti intumbero y'ukwisonzesha irimwe imidiho ibiri. Umudiho wa mbere no kumenya kwiyima iki, ariko umudiho wa kabiri no kumenya kwiha ikindi mu gukora iki, kugira ngo ico wiyimye ntihasigare igihengeri, ntihasigare ikinogo muri wewe, ico kinogo giheze cuzuzwe no gukora iki na kiriya umukama atubwiriza, kugira ngo wuzure rero, wuzure koko ivyiza vy'Imana, umugisha n'umuhezagiro w'Imana, wuzure ivyiyumviro, ivyifuza, ingendo, imigabo n'imigambi vy'Imana, uheze bigutume rero ucusana Imana. Ukwisonzesha rero turumva yuko muri iyi ntumbero y'ukwimika umukwe mu mitima yacu ariwe Yezu Kristu, bica bijana n'ukwihana. Ukwihana tukabanza tugakura muri twebwe ivyo vyose bishobora gutuma umukwe adashika iwacu, asanga huzuye ibindi bizibiranya bigatuma adashikira hashajije. Bijana no kwisubirako, ukugaya kabi, bikajana no kwirega, ukuronka isakramento ry'ikigongwe. Hariho abantu batigera baronka isakramento ry'ikigongwe. Iyo ni intumbero itariyo, kuko uba wahanse gusukuraho umukwe yoshikira. Naho wo kwisonzesha gute utakira ico kigongwe c'Imana kwiboneka inyuma, ico gihe ntuburamwimika vy'ukuri, kuko hariho ibintu bigicumbitse muri wewe ubundikiriye vy'ibibi. Birasaba yuko rero umuntu abanza gusukura, akihana, akisubirako, akirukana ibibi, kandi akiyima gukora inabi. Ukwisonzesha uko kujana ku Mana bikumvikana kandi yuko bica bituvyarira uguha umwanya Imana, ukwerekeza umutima wacu ku Mana, ukwiyugururira Imana, ikaba ariyo ihezi kamera nk'itubuganizamwo umutima wayo, ivyiyumviro n'ivyifuzo vyayo kungene ibona ibintu. Tugatangura guhindura ivyiyumviro n'indabo yacu, tugatangura gutahura ibintu kuvyumva uko Imana ibishaka, dufashijwe n'ijambo ryayo. Umuntu acategerezwa rero kwisonzesha ngo yikize ibintu vyose bituma adaha umwanya n'ikibanza Imana mu mutima wiwe. Bikumvikana yuko kwisonzesha bivyara muri twebwe ugusenga, umwanya wo gusenga. Muri iki gihe umuntu agomba kwisonzesha no kwigurira neza Imana muri kino gihe cikarema, arakeneye kwiha umwanya wo gusenga, umwanya mwiza wo gusenga ukwiwe, no gusenga ari kumwe n'umuryango. Igisabisho cama n'ubundi kijana, nogira ni nizo ntumbero zibiri: ugusenga ukwiwacu, hamwe fata umwanya wiwanje jewe ubwanje, nkaja ahantu hiherereye hatekanye nkayaga n'Imana. N'igihe rero nje hamwe n'undi muryango wose tukayaga n'Imana turi kumwe n'umuryango wose. Turumvise rero yuko hariho intumbero zibiri: ukwisonzesha kukaba ukwiyima, ukwirukana, ukwigiza kure ikintu kibi cyose cotuma umukwe w'imitima yacu ataba muri twebwe, ariko kandi kukaba gukora iciza gituma iwacu hasa nk'ahamota neza, ahashajijwe, ahasikuye neza, twakirira umukwe. Murabona umukwe ingene aba yateguriwe ahantu heza. None nibiki twotegerezwa kwisonzesha kugira ngo dusukure, ariko kandi dukore kugira ngo aho twasukuye tuhashire akabobera keza, tuhasharize, uhashobore kwakira umukwe. Hariho ubwa mbere ukwisonzesha, ukwiyama ivyiyumviro bibi bivamwe imigambi mibi. Ivyiyumviro n'ivyifuzo bibi ni vya vyiyumviro bishingiye ku bugunge, ni vya vyiyumviro bishingiye ku bwibone. Ugasanga umuntu ntashaka kurabira abandi mu Mana, ntashaka kuraba inyungu nziza rusangi asangiye n'abandi mu mukama, ugasanga aguma yibona, ugasanga mbere bigeze naho ahindura uwundi nk'igikoresho cy'inyungu ziwe.
ukwisonzesha ivyiyumviro bigwanya Imana. Uko kwisonzesha bikadusaba ukwisonzesha ivyo vyose nogira nti bisivya ubwenge bwacu n'umuzirikanyi wacu mu vyiyumviro bibi n'imigambi mibi bigwanya Imana. Ukwiyima ivyo vyose bigwanya Imana muri twebwe, mbere tukima umwanya n'imigwi y'abantu ushobora gusanga batugira ko uburemere bigahengekera umutima n'umuzirikanyi wacu kure y'Imana. Burya bavukanye ntimurabona ko hari imigwi y'abantu usanga ishingiye ku bintu biri kure y'Imana, igihe tuyiteramiyemwo gose usanga tuvayo umutima wacu wuzuye iyindi mpengamiro, kuko ari imigwi itugira ko ububasha ikadukora ko ikatuzirikira kure y'Imana. Ishobora kuba ari imigwi y'abantu bagenzwa n'akaboregwe, abantu bagenzwa n'ubuhimbiri n'ubuhumbu, abantu bagenzwa n'ingeso zirukana Imana. None nakaryo keza kugira ngo umwe wese arabe, si ukuvuga yuko uba wansa abo bantu, mugabo ukisonzesha iyo myanya igucikira mibi kuko igusukamwo ububi. Hari imigwi tujayo tumazeyo umwanya tukumva tuvuyeyo twatitutse, hari n'ibintu duteramira imbere y'amareresi arimwo ivy'ubuhumbu, ibitabu n'ibiyago bitari vyo. Eka ivyo vyose bititura bituka izina ry'Imana. Ushobora gusanga tugerereyemwo umwanya munini ugasanga vyatuvyayemwo iyindi mpengamiro igwanya Imana, bikavyara muri twebwe iki? Ukugamirwa n'igisabisho, bikavyara ubunebwe bw'igisabisho, ukugamirwa n'ivy'Imana, tukumva babivuze umenga biratwagiriza ntibitujeho, tukaza turabihunga ku mayeri kugwenge. Umuntu atangiye kuvuga ivy'Imana ugaca utangura gutera inkuru z'ibindi bintu biryoshe kugira ngo ivyo vy'Imana muvyibagire. Ukwisonzesha uruyogoyogo no kuguma umuntu aregeteza avuga ibintu byinshi, amajambo menshi, ugasanga umuntu aratinya agacerere. Nariko mvuga yuko ukwisonzesha gufise imidiho ibiri. Hari uko kwiyima ivyo bintu bibi, mugabo kugira ngo umuntu ahakuye ibintu bibi ntiyasigara igihengeri n'ikinogo, hari ivyo acategerezwa gukora kugira ngo yuzuze muri we aho hasigaye ikinogo kibibakuye, huzura ubwiza bw'Imana, huzura ibikorwa vy'Imana, huzura ivyiyumviro n'imigambi y'Imana. Wirukanye ivyiyumviro bibi, nuko ugomba kubohera ubwenge bwawe n'umuzirikanyi wawe ku vyiyumviro vyiza n'imigambi myiza, ukaguma uzirikana ivyiza. Erega burya umuntu atura umube w'ico yariye. Umuntu yanyoye utuyoga atura umufuke, umuntu yariye ibiharage vyinshi atura umube wariye ibiharage. Ni nkuko nanje ibintu naretse bikambamwo ari vyo bica biseruka. Nimba naretse ivyiza vy'Imana bikambamwo, nzohumeka ubwiza bw'Imana, nzogira ubwiza bw'Imana muri jewe. Nimba nisonzesheje rwa ruyogoyogo namamwo, za mvugo zitarizo z'ugutukana, ntisonzesha ururimi rubi, ntisonzesha kwararaza, ca ndabisubiriza ukuvuga ibintu vyubaka, ugukebura abandi, ukubahanura mu rukundo, mu bwitonzi no mu kwicisha bugufi. Nimba nisonzesheje uruyogoyogo, bisubiriza ugufata umwanya w'agacerere mufasha kwiyegeranya nkasenga Imana. Uyu munsi kumbure kubera ibintu vyinshi abantu baba barabayemwo bibi, ugasanga abantu baratinya agacerere, ugasanga hirya no hino gusa n'ibintu bibomboranya vy'imiziki rutavanako, atari yuko umuziki wari mubi, mugabo ugasanga 80 kuri 28 amasaha usanga umuntu ari mu ruyogoyogo gusa. Yava muri ivyo agacaja mu bintu bindi vy'uruyogoyogo, yavayo agashika yegukira mu gitanda akaryama nk'impene, ntasenge, ntafata umwanya wo kwibaza no gusubira kuraba ingene umunsi w'ubuzima we ngene wagenze, yuko vy'ukuri yagumye mu nzira ihezagirwa n'Imana. Turakeneye rero no gufata umwanya w'agacerere kugira ngo aho twisonzesheje imvugo mbi twumviriza Imana idushiremwo imvugo nziza, dushiremwo ururimi rwiza, dushiremwo umuzirikanyi mwiza. Murumva yuko rero sukwisonzesha gusa twiyimibi, harimwo no kuheza tukakira ibindi biheza bikuzuza muri twebwe ubwiza bw'Imana, kugira ntidusigare turi birohori, kuko iyo dusigaye turi kirohori hasigaye igihengere. No kubera yuko umuntu usanga yarakomeretsaga amahengekera mu nabi, ya nabi cisubira kugaruka. Kandi dusubire tuvyumve neza, ivyo si ivy'igihe cy'ikarema gusa, ni ivy'igihe cyose, kuko tutitwararitse kwihana no kwisubirako umunsi ku wundi, dusanga umukwe Yezu Kristu twamutaye, twamugiye kure. Ibisabisho vyacu, ukwihebera Imana kwacu, ukwigisha kwacu bigasigara bigaragara imbere muri vyo, tugasanga
dusigaye tugerereye mu bwiyorobetsi. Umukristo atihana, umukristo atirega, umukristo atisonzesha inabi ngo arondere gukora ineza yiyuzuza ineza, aca asanga ari mu bwiyorobetsi. Uyu mwanya nisanze ndihe? Ico kibazo cishura Imana mu kiyago cawe n'Imana. Mukanya ico turaba kurindi shami rya kabiri ryo kwisonzesha, ukwisonzesha kubijanye n'ivy'umubiri navyo. Aha kwari kugira ngo twerekeze ubuzima bwacu, umutima wacu ku Mana, ariko twisonzesha no ku mubiri kugira ngo bivyare muri hano mbere y'urukundo rwa bene wacu imigenderanire myiza na bene wacu, imigenderanire myiza itunganye. Nubasubira tumirira amate badushiremo akaririmbo. Ndabona Danieli mu buhinga bw'ivyuma aturabira akaririmbo kajanye n'iki gihe cera ndakikarema. Nakwibagirwa cyagihe bagukubita baguciragura mu maso aburi ikivume. Sinakwibagirwa ububabare wagize Yesu wanjye. Muri numero ya mbere yo twumvise ukwisonzesha kudutuma twakira umukwe Yesu, kwari ugusukura umutima wacu mu kwihana, mu kwigaya, mu kwima icitwa ikibi, ariko si ugusukura gusa ngo hasigare hagaragara, tukahashariza, tukagira decor nziza y'umutima wacu aho twakirira umukwe mu gukora ibindi vyiza bitwuzuza ubwiza bw'Imana, umukwe akagerera heza hamubereye. Turatubona yuko ahantu bahasukura bagakura ibibi, ariko bahejeje bagaca bahashariza ivyiza dukora, ivyiyumviro tuvoma mu kiyago ciza c'ijambo ry'Imana, dusubiriza ibiyago bibi mu kiyago ciza cyo kumviriza inyigisho ndoramana, twumviriza Radio Maria mu kwanga kumviriza gusa ibintu bibi, mu gusoma igitabu kirimwe inyigisho z'Ekleziya zikatuvyaramwo zikaduha guhumeka, nogira nti intumbero y'Imana. Ico gihe tuba turiko turasharizaho umukwe ashikira, tukagumana n'umukwe. Intumbero ya kabiri, ukwisonzesha kutwugururira imigenderanire myiza n'abandi, bikavyara imigenderanire myiza itunganye. Twumvise muri iyi ntumbero y'ijambo ry'Imana twashikijwe n'umuhanuzi Isaya. Ukwisonzesha nkuko tubibonye ubwa mbere nukugurukira Imana, nukwirukana igicumuro, kugira ngo vy'ukuri uko kwisonzesha guhindura ubuzima bihereye mu mutima wacu, nuko bidategerezwa kandi guca bihera mu mutima wacu, ariko bica biserukira mu ngiro n'ingendo bivyara muri twebwe, bica biserukira mu migenderanire myiza bivyara muri twebwe hamwe na bene wacu. Turumvise ingene ijambo ry'Imana rigize riti ukwisonzesha nyako Imana ikunda nuko kuvyara ugushingira ubuzima bwacu mu butungane bw'ubuzima busanzwe. Anaco gituma nkuko tuheje kubibona muri ya midihi ibiri, turiyima ikintu kibi n'ubundi tugaca dukora ikintu ciza. Nimba naringerereye mu karenganyo, ndanka kurenganya, ariko nkaca ndaba abantu bose narenganije nkaheza nkabarenganura, naruguruje urubanza rutarigo, ngomba kugofera mu karenganyo, n'imfuvyi canke n'umupfakazi ngomba gusahura utwiwe, canke n'umuntu atagira havugira ngomba gusahura utwiwe, nkaheza nkagenda nkarusokora nkarukurayo. Ariko kandi sinogarukira ngaho, nkaheza mu bikurikira nkagira imigenderanire myiza yubahiriza abandi mutwabo. N'amafaranga natamitswe kubera ubukene ngo ndodobereze canke ncugwangondagonde ngo nuko niza amategeko ndayasigura uko nshaka, canke mburanira umuntu mu kinyoma kuko ndiko ndaca amafaranga. Oya, isonzeshe, emera kumbura usonze ku mubiri, ariko bivyara ubutungane. Umukamati rondera ubwami bw'Imana n'ubutungane bwayo, ibindi uzovyongererezwa. Imana ni wakurikiza ikintu gitunganye ntizobura kugutunga. Nibi nabiriya mpamiye nkasanga bituma mponyora uwundi canke ndenganya uwundi canke nkamurya imitsi, exploitation. Ndavyiyima igihe numva biriko biranyosha, binyereka imbere yanje inyungu z'amafaranga ca ndahakura, ikinakiriya gica kiboneka c'igikoresho, ariko nkavuga ntoya ubwa mbere ubutunzi n'inyungu ya mbere mfise n'ubuzima bwa mwene wacu. Nagomba guca nkoresha nabi ngo shikira ivyo. Nikibanza ngomba gushikira mu vy'intwaro mu vya politike, since mpirika ivyiyumviro canke nkoresha abantu canke shuhura abantu canke ngira mayeriyeri, nkoresha ugwenge nzirika ibi mbohaba. Oya, aho na wewe munyapolitiki urahamagariwe kuhisonzesha. Kwisonzesha ivyiyumviro bibi vya politika, ama ideoloji mabi ya politiki
atigera yubakira inyungu rusange nkayisonzesha. Nimba ndi umushinga amateka nkisonzesha iyo mpengamiro mbi, uyo munoho ukugomba gusa kuguma ntora ibigwiza uturusho twanje, ariko nkaraba ibiza kuzana akarusho k'inyungu rusange, ico gihe nzoba nisonzesheje neza nkiyima iyo mpengamiro mbi. Mu bisanzwe kwisonzesha nico gituma bikunze guserukira mu kwiyima imfungurwa kugira ngo turere muri twebwe, twongere kandi tugwanye iyo mpengamiro mbi muri yo usanga umenga ivyara umunoho mu buzima bw'umuntu, umunoho w'ibintu, umunoho w'inabiri, ugasanga umenga umuntu aguma ashaka ibintu vyose vyiza yuko vyotahiwe ukwiwe wenyene yibagiye abandi. Gutyo nkaca nkora ibindi vyo gutabara abandi bamerewe nabi, babaye nogira nti abaguye mu mporero y'umunoho n'impengamiro y'abandi, basakuranwa bagatwara vyinshi, bigatuma haba bamwe boroherwa, abandi nabo bakaguma banyika mu buzima bwabo. Nkagenda nkabafasha kugira ngo nshayire ubuzima bwabo. Ico gihe ico niyimye nico nkoze bica binyuzuza rero ubwiza bw'Imana. Naco gituma kubera ko buryo umuntu aja mu bunywanyi n'abandi biciye kubiboneka vy'umubiri wiwe, mukungene abaraba, mukungene abayagisha mu rurimi rwiwe, mukungene asohora amaboko yiwe n'ubwenge bwiwe agakora kugira ngo yiteze imbere, ateze imbere n'abandi. Ukwisonzesha niho tuca tugucisha mu bintu nogira ntitwimenyereza, tugira mu mwimenyerezo w'umubiri wacu ngo bivyare impengamiro nshasha, bivyare kamere gashasha muri twebwe, kugurukiye abandi. Nta Imana yigera ihezagira igahimbarwa n'umuntu yiyugara, yigunga, akama yibona ukwiwe wenyene. Naco gituma biserukira rero mu kwisonzesha ku mubiri, tukiyima imfungurwa atari kugira ngo tuzishire hamwe n'izaba nyinshi zo kuzirya tuvuye mu mafungo zabaye nyinshi, oya, mugabo nkiyima mbere n'ibintu vyiza so kugira ngo umworo gusa cyo turaza turamuha bimwe tutagikoresha natwe tutagishima, tugomba kumbure guta mwiyarara muri pubere gacugira utireka ndabiterere naka, oya, ukaraba niko akintu kikimeze neza, gifashe neza, nawe wo kwihukagira uti naje kirambereye, ugaheza nawe ukagisangiza uwundi. Birahambaye ijambo ry'Imana n'ubuzima, si ivyumviro biguma mu kirere. Muti rero ukwisonzesha mu nyifato nziza ubwo tuvyarira nizihe? Hariho uko rero kugwanya inyifato mbi y'ubugunge. Ushobora kwigungana ivyiza vy'ubwenge, kwigungana ivyiza vy'umubiri, kwigungana ivyiza vy'itunga, kwigungana ibinabiriya, ugasanga mbere uriko urakumira abandi abadashize iyo wewe ushaka gushira mu nyungu zawe. Ariko kandi nkuko twabivuze no gusohoka nkakora ivyiza, ivyo kandi bikavyara muri twebwe ukugira inyifato nshasha, inyifato nziza, imigenderanire myiza itunganye n'abandi. Muri iyi ntumbero turakeneye ubwa mbere kwisonzesha n'indinganizo mbi. Hariho ibintu biri mu buzima bwacu, mu kibano, mu buzi canke mu migenderanire usanga biba biboshe abantu. Igihe indinganizo itarahinduka n'umuntu agerageza guhinduka ntibikunde, kuko aca asanga akorokeye mu ndinganizo rusangi iheze ikamuboha. Bimwe twita bivyari ibicumuro, twita ibicumuro vy'urusobekerane, vy'urukwegane, ibicumuro rusangi, les péchés structurels. Muti none akamaro ko kwisonzesha nakahe? Aho niho tugomba dusozerere. Nuko rero ukwisonzesha bivyara ukudusukura imbere mu mutima no mu muzirikanyi, bigaheza bigashariza gose umutima n'umuzirikanyi wacu. Biravyara kandi ivyiza vyinshi ku buzima bwacu, mu mubiri wacu. Burya umuntu aguma arya, aguma agaburira umubiri wiwe uratebuka ruha, biraruhisha umushishito. Umuntu arakeneye kwisonzesha kandi kugira ngo asukure n'umubiri wiwe. Iyo bigizwe neza atari mwe vyo guhotora gose umubiri, ariko ari kugira ngo umuntu avyare muri we impengamiro nshasha, kamere gashasha, biraheza bikanasukura n'umubiri. Abahinga barabivuga yuko umuntu yamenye kwisonzesha bigabanya ukurenza urugero muri binabiriya, bihava bikavyara ingwara mu mubiri w'umuntu. Biraheza bikaremurura umubiri, bikawusanura, ariko kandi bikadukingira no gusesagura, bikatuvyarira guhindura ibintu muri jewe ubwanje no guhindura ibintu aho mperereye. Nariko ndavuga guhindura cane cane amastructure, guhindura indinganizo y'ibintu uko bimeze, gukura hiyo ndinganizo yo gucisha imbere abo dusangiye umugambwe, abo dusangiye ivyumviro vya politike, kandi kumbure naho bitaja heru bikabera mu kinyegero.
gukura iyo ndinganizo mbi iri kwirabyara umuzirikanyi mubi w'ubusahuzi, ububeshi n'ubusuma, indinganizo mbi y'igiturire. Murabona ingene byavyaye umutima mubi mu bantu, umuzirikanyi mubi umenga nta muntu agishobora gutera imbere, kugwiza utwiwe kubw'abandi no kubwiwe aciye mu nzira nziza. Ategerezwa kwama ariko arapfumbatisha, ategerezwa kwama abishiramwo sinzi izo ndinganizo mbi z'ivyo gusuka vyose mu vya politike. Ugasanga igihugu kiramugajwe n'ivyo, amashuri aramugajwe n'ivyo, aho tanze indero ugasanga ariko haraja ivyiyumviro bibangamye bituma abantu basubiranamwo, kazoza k'igihugu kakabohwa. Ijambo ry'Imana n'ubuzima, kumva yuko ubwa mbere uwundi uwo ari we wese ari uwo tudasangiye umugambwe, ari uwo tudasangiye intara, aho dusangiye ivyumviro, ubwa mbere ico dusangiye twese kandi kidahanagurika tuzoserukana imbere y'Imana n'ubumuntu, n'umwana w'Imana ari mw'ishusho y'Imana. Ukwisonzesha bidusukure, bidukuremwo uwo muzirikanyi mubi uzanana n'ibihe, ihindagurika ry'ivya politike, ry'ivy'Imana, ry'ivy'ikibano. Hariho ikintu kidategerezwa guhinduka, tudashobora kuja kunegosia hariya Arusha canke hehe. Ubumuntu n'iteka ry'umuntu ubwa mbere yuko yitwa umututsi, mbere yitwa umusende DFDD, umuFNL, umuyipona wo kwa Consilia canke umuyipona wo kwande, ubwa mbere n'umwana w'Imana, iteka ryiwe ry'umwana w'Imana. Ivyo bindi bigaherekeza ugukorera iryo teka, ntibiherekeze gukorera inda zacu, ntibiherekeze ibindi bidufutanya bikadutwara umukwe. Uyu munsi yatubwiye ko ari we tuzoseruka imbere akaducira urubanza. Ukwisonzesha kwacu gutangure kwandika mu buzima bwacu uyu munsi urubanza rwiza, kugira ngo umunsi waserukanye imbere y'Imana, ku munsi waserutse imbere y'Imana ntuzoserukana ibizu binini gusa wubatse, ntuzoserukana amatongo menshi wagiye uragira, ntuzoserukana ibifaranga byinshi warunze, ariko uzoserukana akanovera k'ubuzima wagwije muri ivyo vyose wagiye uraronka kubw'abandi. Abantu bakumva ko bariko barisununura, abantu bakumva ko bariko baratera imbere, kandi umwe wese akavyitangira ukwangana kose aho Imana yamuteretse, ngo ubuzima bwisununure buronka akanovera gashasha mu kumenya kwiyima, kwisonzesha impengamiro isubiza munsi, isubiza hasi akanovera k'ubuzima, agakora ikintu c'impengamiro nshasha kiduza ubuzima, kikaduza akanovera kubwiwe no kubandi bose bamukikuje, agacika umuhezagiro mu muryango w'abantu, muri isi yacu n'imbere y'Imana. Ngivyo ivyo kwisonzesha kuvyara si bimwe gusa rero vy'ukwimutwa kujya tw'uyu munsi, ni inyifata ishika kure kugira ngo yimike umukwe muri twebwe, ivyara imigenderanire itunganye hagati y'abantu n'abandi. Yesu Kristo mungere mwiza, wewe nzira ukuri n'ubuzima, wasabiye abantu ngo babumwe, bakomeze umuvukano nyakuri, warasabiye Yesu mwiza, imbabazi abakubanje, uti nawe bagirira ikigongwe, ntibazi ico bakora, abantu tuguma ducumura, reka twananiwe Yesu nudufashe. Ego kubadufatiye hagati mu kiganiro twariko turasozera kiyago twatanguye kubijanye no kwisonzesha, tukabona yuko uyo mugigwa mweranda ushika kure, atari ukwiyima gusa utwo kurya kuva mu gitondo bugica gushika isaha 12, ariko ivyo bikimenyetso cuko turiko turarondera impengamiro nshasha, kamere nshasha yimika Kristo, no kugira ngo bivyare muri twebwe imigenderanire mishasha myiza kumwe na bene wacu, bikavyara koko umuntu w'Imana, umuntu arimwo ubwiza bw'Imana n'umuhezagiro ku bandi. Twese uwo mwimenyerezo ni ngombwa, nkuko Eklezia bitwigisha, ni ngombwa ukuguruka tugaronka umwanya ukwiye wo gusenga, ariko kandi ukuzirikana ivy'Imana,
tuzotumirwa mu minsi iri imbere mu maparuwase yacu mu mwanya mwiza w'amapfungo, kumenya guhagarika ibindi twarimwo tukitaba ako kamo Mukama duteye, tukitaba ubwo butumire bw'umuryango w'abakristo. Ego birakenewe, hagarika urudandazwa, ivyashara, imyitwarariko, intambara za politiki, witabe wakira umutima guherekeza muri ivyo. Hagarika imyitwarariko gusa y'ivyiruka, ubanze wumva umutima utegerezwa kujana muri uko kwiruka, muri uko kurondera ibinabiriya. Usubira uyage n'Imana, Imana ikwegeranye igufashe kuraba yuko kiri mu ntumbero igushikana kuco wipfuza. Kandi twese twiruka turondera guhigwa, kuroranirwa, gutunganirwa, mugabo ugasanga kumbure kubera kuzahagurika, uguhuruduka, uruja n'uruza, twafashe inzira itazodushikana kuco twipfuza. Umwanya wo gusenga intasubirirwa. Fata umwanya w'agacerere, nimuzimye amateleviziyo, mufata umwanya w'agacerere. Zimya ordinateur, ntuyigume ku mwanya wose, ufata umwanya w'agacerere. Va muri ivyo biyago vy'irigara umwanya wose, fata umwanya w'agacerere, usuzume urabe yuko ubuzima bwawe buri mu ntumbero yuko atakine Imana ikongoreye, ko atanzira kumbure mu gacerere Imana ikugururiye, utoshobora kubona uri mu ruyogoyogo, uri mu ruja n'uruza gusa rw'ivyiruka. Ariko kandi gufata n'umwanya rero ugusubira kuringaniza, guhindura indinganizo zirimwo akarenganyo ziri mu buzima bwacu, mu vyo nsangiye nuriya n'imigenderanire mibi wuguruye musangiye na mugenzi wawe, y'ubusuma canke y'ubusambanyi canke y'ububeshi, ko kumbure muhuriye kuri inyungu y'iniriya. Ntavyo kuvuga ngo twiyumvikaniye twavyumvikanyoya, mwumvikanye ikintu kitumvwa n'Imana, kitakigwa n'Imana. Vayo, ringaniza, hindura ibintu. N'indinganizo kumbure igutuma akazi warakabohesheje ibi, winjizayo gusa abantu bagupfumbatishije canke binjije ikintu mu mugambwe canke muri kumwe mu mugambwe, abandi ugakumira, abandi ukagira uti mutari kumwe natwe ntimuronkako, ntimwaharanye, ntimwagize iki. Hindura iyo ndinganizo nimbi iriko iravyara umuzirikanyi mubi w'igiturire n'ububeshi, biriko birazingamika igihugu, biriko birazingamika imibereho y'abantu. Hindura, niko kwisonzesha nyakuri, niko kwisubirako. Niki na kiriya kiboheye mwene wanyu mu kutaroranirwa, mwitwararike wiyumvire nawe ico mugirira neza. Ivyo ni nkenegwa. Tugasohoka mbere tukaraba, tukaja no kuramutsa abari mu bitaro, abagwayi, abari mu mabohero, abari mu makuba aya nariya y'ubuzima. Nogira nti ibintu vyinshi biri imbere yacu twokora bikatwuzuza ubwiza bw'Imana, biriho ntibibuze. None tubandanye tuzirikana iki gihe kikarema, tuze turakira amajambo Imana iduha mu nkuka y'imisa, harimwo inyigisho nyinshi ziheza zikadusigurira neza ikarema. Hari iminsi y'ukwisonzesha idasanzwe nkuko twabibukije Ecclesia yaduhaye. Sozere ndabibutsa ibihe biringo bimwe bimwe umuryango wa Ecclesia udutumirira kwisonzesha ku buryo budasanzwe. Hariho kuruja munsi wa gatatu w'iminyota, hariho kandi nitwibagire munsi wa gatanu mweranda. Mwe wese akagira rero ukwisonzesha, aho twese turamagariwe kuraba inyifato nziza twogira kugira ngo twifatanye na Yesu Kristo, we mukwe wacu abatwitangira. Ariko kandi n'iyindi misi yose nabwiye ko atari ivy'igihe cikarema gusa. Igihe cikarema ni igihe cyo gukabura, ni igihe cyo gusubira guhingoga nshasha umutima kugira ngo tubandanye neza, ukwisuzuma, ukwisubirako mu ntumbero yo kwisonzesha ikibi tugakora iciza. Ni ivy'igihe cyose kumbure tukabisasira gose, tukabishimangira muri iki gihe ngo dusubire tubisubize itoto, tubisubize ubukomezi bwavyo muri twebwe. Murazi yuko umuntu ashobora kwimenyera. None umukama abandanye abazigamira iyo mpengamiro nziza, iyo nyifato nziza yuko tarekerana ngo ubuzima bwacu busazire mu kibi, tukamenya kwisonzesha ico cyose gisazisha umutima wacu, tugasanga cadutwaye kure y'umukwe. Ugusenga kwacu ni guhave gucika ukwiyorobeka, kuko umuntu atisuzuma ngo yihane, yigaye, yisonzesha inabi, asanga yakorokeye mu kwiyorobeka mu gusenga kwiwe. Ariko kandi bivyare imigenderanire myiza hagati yacu, ubutungane bugaruke mu migenderanire yacu, mu buzi, mu kibano, mu ntwaro, mu vy'Imana. Twame tugira umutima witwararikana ngo umukama abi wacu, iwacu haramutswe Imana, habi wabo w'Imana. Umukama bahezagire. Radio Maria ibandanye ibaherekeza, kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen.